Pedicabego vos et iromabo, to say it in the words of my friend Catullus. But here's another story by another great man, and I hope you get the moral with your little bird brains. Daedalus interea, creten nocumque per os, exilium tatusque, loci natalis amore, clausus erat pelago, terras licet et undas, obstruat ad caelum, carpatet ibimus illa, omnia possideat, non possidet aera minos, dixit ignotas, animum dimittit in artes, naturamque novat, nam ponit in ordine pennas, a minima cryptas, longam previore sequenti, ut quivo previsse putes, sic rustica quondam, fistula disparibus, paulatim surgit aveis, tum medias, et ceris aligat imas, ad quita compositas, pavo coramine flectet, ut veras imitetur aves, quae icarus una, stabat et ignarus, sua se tractare pericla, ore reidenti, modo quas vagamoverat aura, captabat plumas, flavam modo pollice cera, mollibat lusuque, suo mirabile patres, impediebat opus, postquam manus ultima cacto, impositas geminas, opifex librabit in alas, ipsum corpus, mutaque pendit in aura, instruit et natum, medio quod limite curas, icarait moneo, nisi demissio ides, unda caret penas, si celsio ignis adurat, inter trumque volat, nec te spectare boten, bautelicen jubio, strictum curiones ensem, me duce carpe viam, pariter precepta volandi, tradidet ignotas, humoris accommodat alas, inter opus monitusque, genevaluere seniles, et pater moere nos, dedit oscula nato, non iterum repetenda suo, penisque elevatus, ante volat comitique, timet vedot aleph alto, quae teneram prolem, produxit in aera nido, hortaturque sequi, damnosas preudit artes, et movet ipsus vas, et nati respicit alas, hos aliquis tremula, dum captata undine pisces, aut pastor baculo, stiva vinixus arator, videt et obstipuit, qui caetera capere posset, creditit esse Deos, et iam iunonia leva, partes amos foerant, delosque pausque relicte, dextra levintus edat, fecunda quemelle calumne, prumque audaci, cupit gaudere volato, deseruitque ducem, celique cupidine tractus, altius egititer, rapidi cinia solis, mollit odoratas, penarum vincula ceras, tabuerant cere, nudos fatit illa lacertos, remioque carens, non nullas percipit auras, foraque cerulea, patrium clamantia nomen, excipiuntur aqua, Phänomen traxit ab illo,
ad pater infelix, nec iam pater icare dixit obis, qua te regione regiera. Icare dicebat, penas aspexit in undis, Debo vitque suas, artes corpusque sepulcro, condidit et tellus, a nomine dicta sepulcro.